아침 햇살과 Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Onek problem choli tongma bagwi lerwi nai vlog ma rwikha, vlog upload ma khaikha. Tabuk hwnkhe eko bo thana nai tongo Agartala hwnkhe tei kamla rok bo phaijak, bono kam rok bujuk kwlangwi nai Agartala ni bagwi bo khe rwna rwkha. Takhai ma song thangbaikha, bo hwnkhe to Agartala ni bagwi. Tabuk hwnkhe phungni mai chabaikha, phungni mai cha ani bwsano chari rwkha, phungni 10ta tamwi tongo. Hwnkhe ani bwsa lumjak, ang bagwi bono tini tukurliya, salbo thanda. Hwnkhe TV nailai tonglaio, khatro khilari bo thuna mujak tongo, thuwi nai bachakha hwnkhe chwng berlainai. Bo nogo mang tongma bagwi se lumkhana hinwi ma uansugo ta. Ang khe mama nara hai khe aswk tongo, pura ri rok khitar baijak, eko oro khitar baijak, o jaga ni ri rok jotono khitar baijak. Ani mama thuwi bachakha tabuk hwnkhe, tamo wngkha oro ayang wngkha. Hamkha, hamkha, kunu ya, hamkha. Toke. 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 Kola kola oro se tamo ningjak bwlasa. Nupur kaman, nupur kanman rok do dukhu rok man hwnwi. Oh, aya, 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 oh, oh, oh. De, ongkho lage na phari. Ma? Tamo ita hinwi saja. Gandiri tongo hwnwi nai, gandiri no sai toni o tangkhai songnai simi to khe sai toni o hwnwi saimale o bwsa se disturb khai tongjago kha. Ani kheno ma pairwk sinai ta. E, kun mukhai tongbo kwrwi nogo ang dukho se nang sio. Berma bo kwrwi, aluk bo kwrwi, aluk se joto mui bai khapio, gandiri simi se nogo. Bo phungo ongkhor thang paikha, ma bo pailaiya, ang bazar thana bo cherai. Dukho nangsukha ang. Mangjaya bo thirana phaithiba takha bo si bisi. Oro achukgwi di thani, ei, are. Yak thangna hinwi bo si phai bwlasa bo thirana hinwi. Baksa hwnkhe hwn tongbai khena tam gandiri no khugwi cha sa hinwi nai. Baksa khe to khugwi cha o, hwnkhe baksa hwnkhe khugya bari cha o do gandiri. Chwng hwnkhe agi gandiri ang ayang nogo tong phuru sikla phuru ama gandiri khugyawi mamang no songo. Hwnkhe yango phai khe nukha ani bwkharajwk gandiri no khuk khugwi songo hwnkhe ang bo khugwi songjago tabuk. Hwnkhe norok sab sab gandiri no khugwi song comment khaila kisa ang bo nai naigrana. Tabuk khai saringni 4ta tamwi tongo. Hwnkhe tuition tini simi phwrwngna kok. Tini to 2 tarik. Tini 2 tarik da wngkha. Tini 2 tarik hwnkhe tini simi phwrwngna hinwi samani. Gabriel simi se phaio, tei chwrai rok bo phaiya. Hwnkhe khwna simi phaisidi hinwi nai bongno sairi rohorkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe mai bok seri gwnang. Mai bok sawi mui hwnkhe sarigo bazar thangwi song se naikha. Yakung samani bo yakung bo himma yang tongkha. Bura bo porina hinwi sok paijak hwnkhe phwrwngliya tei maktham phaiya hinwi. Ee dugan khuluk phaikha na bachai. Dugan thanglaikhe na. Kwtwi chanani maya khukya. Eh, juta kari juta. Juta kade. Om kade. Yakung kwsa hamkha ba. Mama wngkha he. Phari phari. Dogano phainai kwtwi chai pailaigra kha. Takhe puri torkari naisingwi tongo serbaiya kho. Toktwi se rwgwi tongkho basai. Tabuk hwnkhe bai sokpaikha, hwnkhe bai baksa ayang dogan digi thanglaigra. Ei thanglai se tonglaikha borok. Hwnkhe ang khai ri kutuna gana hinwi nogo hapmani. Borok khe thanglai se tonglaikha. Ei. Dogan khulukya, chwng khe yang lai phaikha dogan malik, tak si me me khe him phai tong. Bini dara song nugwi, "Au!" Oda! Ma ni, ni bai sinai khe de, be kotor kha khe laijak. O gari guru saimya hanji line nai bwla se. Kwba gari, kwba gari. Uma, uma. Bag store tong su bini sai. Tata. Ai mamai bai tha. Ko harpek kaphikjak nai se. Ang thani, ang thani. Bosi bisi sidano. Kalai na, kaham karom ni. Photo se bui nara pherem khain sini musuk si obo. YouTube hain torogan bwla, direct kha. O sabo aswk duma nang tongkha mar khai. Sopai laikha, sopai khe chwng kha aina nai pai laikha o jaga o. Obo, oro kutu twi se, o kiching no kholobma phai se o, obo kiching thang Kolkata o. O wansa rok bulai phuru. Doga. Wansa rok bulai phuru, doga kwchagwi khachigwi nai thangmani laikha naigra na hinwi nai. Aswk doga kwchagwi nai, kiching thang kha dw, kiching phano kan tongo ang bo. Kolkata thang phuru. A bini dadan gana aswk hwnwi nai joljakha. Nok malik no se joljakha tabole. Aha, ang dis thangni po. Berai si kisa bini bokhorok thanda ang su. Hai lumjak. 10 taka ni alada. Wah. Chikon ni. O kusu thokjago. Oh. Miya aro bisina tonma se aro tikhlai charo. Ang simi se ma charo. Chariya bo ano. Khe horni mui, mai mui songna bagwi mai boksai rwkha o khe. Mojeng, batima mojeng khainai. Oro helebri rwkha batima. Hwnkhe kunu muikhwtwng kwrwi muphwrai simi se manbai su ang bagwi. Muphwrai bosok bai batima. Muphwrai bosokno hwnkhe bwtwi khai ri sinai hor ki hor. Hwnkhe batima khe mojeng khai ri sinai kha. Batima mojeng ready. Pura batima masa ya balok sukha tini si. Sok pai su. Yango hwnkhe muphwrai. Tama onglai lang. Mami monoi mai se khurui nangkha, ma bo chai tongkha. Ang khurna ka tokma tong sini mai se narwkha nai, naibi khe ram bwsano twi sir kharkha. Oi tam tong aro. Ang tamo ekherek tongkha. Ei, tisa kuchuk guri di omo karne. हम खाना खा लेते हैं। Tabuk hinkhe eko 8:15 tamwi tongo, hinkhe yang ani mama mwktwrwi thangkha, muthurwi ri rwkha. Hinkhe bini yakungni gura kani kani kogwi thangkha, yang ni bai yang ni bai kogwi thangkha.